Hello Mising réngam, appíng kolopé ainé hondiangé. Odokké ngolu supak gíman kol gídung. Sé katok, sé ajoné, ngo ajon lu tinjon ko gídak. Odokké téré ako. Supak ngolu gíman kol gídak. So guys, odokké supak ngolu gítíl gídung. Sok, gíyang gísonda:na ngolu sémpé dolla dokki gurila room pé gídang yukubonna. Oh bhai, finally pai golo school ekhon. Ajo gomole dolla tinyali purani kubong. Katíl duto. Guys, supak ngolu dolla tinyali lo gílen yekubong. Guys. Supak ngolu tinyali gípídakko, dolla tinyali er kato, dolla tinyali er gípídakko. Guys, finally dolla tinyali píngkang ko, finally kato, dolla tinyali. Okay guys, ngolu supak ukum gídakko. Supak ngo video ngo mola mabo ondia dunam piro, odokké video sém soggo kolokké mabo dubong. Bye.